Dek Mak Son, ko Pak Bayan ado siko untuak kipeh Pak Guru. Lanjut, Abang. Sampai tu pasan kita dulu dari Bang Ipet. Pak Haji Malin Putiah, jan tagak di muko, tambek pandangan kami di balakang. Lanjut, kita wayang, Abang. Iko kironyo, Pak Haji lah Malin Putiah, Mak. Oi, kunci ambo di balai nan galeh dahulunyo. Lah kuruih denai, oi amak, oi dek bapikia, Mak. Sayang ko indak gindo satia, oi bak nan lamo. Abang, abang. Ko pasan Sutan Batawi, jan rekam-rekam sajo nan Malin Putiah, rancak baok sajo tukang dendang ko sorang. Ah, Mak Son berai, Mak Son baok dia. Lanjut. Oh. Toke jawi, toke manggih, bajak. Sekadar mangamek-ngamek je, katiko nyo ka manyumbang. Baik. Oh, Sutan Batawi. Pelitang masuak. Bapasan cek Sutan Batawi ka Angku Gadang. Amak Angku Gadang lah pulang manyumbang lah, lai bagurau kito lai. Lanjut, DJ. Toke manggih rancak manyumbang, nan 5.000 jadi duo. Awak nan bujang-bujang, pitiak-pitiak taragak tibo. Tadi dah Sutan Batawi mampaiakan. Toke manggih, numpang duduak sajo. Kami ado baikan, mamanciang tupak anayo. Kami ado baikan, indak baumpan panciang iko. Bia kami baradu, indak baliak lagu iko. Bia barobak ka batumbu. Adi jujuangnyo jo kapalo, bia garobak ka batumbu, jujuangnyo jo kapalo. Ya, pasan Pak Haji. Mak Son. Ah, adil saketek bini awak baduo. Jan ka situ juo bagoyang, kamari saketek. Kalau ado nan manggih, Pak Haji tangguang jawab. Sok kiri, sok kanan. Oh, jan ka situ, ka kiri yo. Sutan Batawi. Apo pasan kapado urang nan batigo? Pak Edo mantari taranak. Angku Gadang, Darul toke manggih. Lah sakabek ko ibarat bak patai, tapi sayang saketek dak ado manyumbang. Manyumbang juo lah, dari Sutan Batawi. Oh. Ah, Pak Haji, Wati ndak bisa dakek ka Mak. Bongi laki awak mapadede sajo. Ya, kita bayang. Oh, dadah. Bapak Dede, kalau survei itu, kecek Bapak Dede ka bawah teh, Wati jo Bapak Dede, naik Bapak Dede antaro Mak Son jo Wati tu. Wati, Patapek, itu bujang ka pamenan. Nan Sutan pamenan kan dari Joto. Onde Da Amel, onde mantan laki urang Sungai Jambu. Oi, nan dek Da Jon, Pak Haji bamanuang pulo. Oi, lah panek, alah panek awak manunggu. Oi, nan ditunggu, antah pabilo pulangnyo. Makasih. Oke, terima kasih. Tapi terima kasih dulu, sekadar dari urang tua, dari ibu gitu. ka Buruang Pondo. Waktu buat karaoke tu mah. Ado. Alah taragak tungga babeleng mandanga kato-kato puitis puisi untuak Wati dari Papa Dede. Ah, papanjang jo ko taragak kami, dak Wati je nan rindu, tungga babeleng pun taragak. Lah kito tinggakan dulu ka lagu iko, di lagu barikuik pulo kito papanjang, basaba dulu Papa Dede jo Pak Haji Sen, tarapuang-apuang indak nyo anyuik. Kito bari dulu kandak dari Mak Ipin TKJ Batam. Tungkal Jaya Batam bakandak lagu Tasayangi Pamenan Urang. Ah, judulnyo dak be, bodoh. Ya, 3 bulan cinto tajalin. Ah, ya. Sawah Lunto Muaro Kalaban, sasimpang jalan ka Talaun. Malang bacinto kironyo badan, bini urang nan tasayangi. Dulang batombo boliak. Jawek. Sawah Lunto Muaro Kalaban, babelok jalan Sungai Lasi. Kok jeko kok barek baban, mungkin dituka jo si Wati. Dari Papa Dede, Pak? Iya. Kalau untuak Wati dari Sawah Lunto Muaro Kalaban, sasimpang jalan ka Muaro Bodi. Kalau ado samo dimakan, kalau ndak Papa Dede nan mancari. Oh, jadi awak makan ya? Mantap. Oh. Kaki sakik ah. Dari Toke Jawi dipapanjang, Pak Haji Sen mambayar. Ah, ndak baa doh. Kamanakan ambo ka Mak Pau, bialah mamak mambayar. Kamanakan ambo di Jorong Limo. Damen juragan Tanah Abang. Ah, dipapanjang, kau dipasak di bawah. Ya, ado nan kapikia dek Damen, kok sampai jadi lah Wati jo Papa Dede. Raso-raso ka tabayang dek awak tadi malam partamo. Iya, iya, iya. Ako dari Pak Tua. Dek duo tigo lapiak takambang, lapiak di Jorong Limo lah di Silau, di Jalang pulo lapiak nan takambang di rumah. Jadi, siriang lagu iko kami izin dulu. Dan mohon maaf, salamo bagurau tadi kito adalah banyak bagarah dan bamain kato, nyampang pado tasingguang ka naiak, santano tajisir dek ka turun, dak jan sampai manjadi upek pulo di kamudian, barila-rila malah awak, bamaaf-maaflah kito. Yo, Pak Tua jo rombongan, terima kasih, selamat jalan. Dan sampai batamu baliak kito dari gurau. Pai bisuak awak baliak, onde kapal duo ikua. Nan ciek untuak baralek, nan ciek untuak manigo ari. Ah, rombongan Pak Tua, terima kasih, pasan Sutan Batawi. Cuman ado nan ndak malamak, nan ndak malamak. Damen pulang lucu.